dalam rapat konstituensi lo aku kedua tuan, sentral lo aku kedua tuan, rapat PS lo aku kedua tuan, Roma lo aku kedua tuan, kami milih akan curug tinggal hello, election lo home kami tu, dua sampai di mereka kami kecuali aku kami itu nomor kami, nama itu kecil itu, hello Irfan. Kasi itu marah Tuhan ini. Dan itu suri-suri yang kami pampiko, lapen. Nanti barang kita niloan, lapen. Ini artuna kita niloan untuk kami nilihin pen. Dan itu suri-suri yang kami pampiko. Haji, amar lumbajong, ikin lumbajong. Homosti. APHMC party kita ko kami दिखे कोई अपन ट्राइब সকলৰ কাৰণে আমাৰ নিজৰ অধিকাৰ কেনেকৈ আমি জানিব আৰু এই শিক্ষিতৰ বিষয় কেনেকৈ নজনাবিলাকৰ কাৰণে আমি জানিবলৈ কাৰণে কেনেকৈ আমি সিহঁতক আগুৱাই লৈ যাব পাৰিব কাৰণে media korte doan phasta me nang itum kado koi phanda me akero ki party ko ke bang ko itu chopate pen Lasi lahelo pini nilitum 18 lumbajong constituency ladan APHMC party ke claim ke dam anso se ke pang tang kon thekya phan nilitum pini constituency committee ahin benitum mai phapon lo lasi ajaha ladan nilitum arpu ako cepek kon thulo la konstitusi long nilitum APHMC ke pang tang kon thekja phan tu nilitum mathasi ladak ajahat arpu cepek kon de mesenji tu nilitum penang am nilitum arpu ta cepek kon lo lapen kedam tang nilitum 18 lumbajong pen ke MSc result nilitum chethek long lo nilitum halada APHMC pen ke kerem dum lo kuda kali abinom et nilitum remre nilitum kerem kali non ke hai lake bongali bihari tum si ke hai nilitum chethek dam lo lumbajong constituency long ke ladak ke chesotum suri throk sira tharo throk so se anabuts do bonda nilitum aninga duka bangkela hello hala suri kep akar bi inglo asotum hala to phan rap tu nama bongali bihari phan pehai dara bang sini tu aninga du ini tu khelong ri cerai kom thip nan tu kama tha thekatum ke suri krit trop kam itu long du lo suri bongali bihari phan pehai nang patun bang suri krenar kep an long do latu ante hala suri kep akar bi long asotum matha dam pe me asonte ilitum kenan jilang jike suri hini ra bharu ko lo polote ilitum ke hai setan nilitum ningduk lo la suri kep ara atum aban matha dam thek de ramat kamatha aklong peli thek de ramat ilitum adet ke pivirakam si klemrong lasi nilitum ning cepe oi e lapen constituency long APS tin a leaders atunta ning ke oi ji galesi kabdo kabe claim pe menang usini nilitum arjap thiblo laso karjap thib ateng pen tini nilitum ajahat nilitum ladak arpuda nilitum cepe konlo ni ajar laki pleng pelang arpu mukha ni tunda arpu thapom sulo lasi non ke bangji town committee election nang lok MP election hut amne nilitum APHMC pen kache pahai ponje pansi nilitum non dobe sam se pen nilitum kam plem pon lasi ilitum inglo asotum mohet tame nili phana pachini lo di masa khe tu
Garo khe tu, Rengma khe tu, Garbia khe tu, Siama khe tu, itum jong sila 60 dolar lam thi chichini lo kulote ilitum aphan jong tanang un energy la hello la si nilitum nang tu media thing no pen kachuning ri kang tung halanon BJP long ke bondun ling kapre ka parti long ke bondun ling atum anta nang litum chi open van kana sonte itu mat det cerai kong kunci kusin itu mathada lapen no nili tuma phan lapen birtanan pilo BJP atu non ame thang rolling lo setame no kahala tum chi osi nili tuma long nang cepa oknum ko birtanan pialo lapen nili tum lakemo July 4 alis nili tum alame tum han deng kon go theda public amai pi sonil tum pedo konji mu at kewangji acek lo tetapi tum cisikon bom la central committee ben jong se tum kado we cingki ciwai kon lo kulote jog lo kulote ni tum epedo ponji fasin tum kaci si kaci dang kon sonda do pon se hala sorni lumba jong arat do an according to do an phaname jong si Congress along BJP along ASDC along kapre political party along aname ci open bang e kulote ni tum hala sorni most welcome lo alam tum